Chahu. Nangpaklang un-e lo drone ta ave alam abangke. Thengpi thengphrang tame ladak khei u amat jo. 12 step waterfall. Lao. Mobile pen nangklangsi puding hek nang naklong ta lang pame kalop te 12 step lo ke yo. Chahu. Arong abang eh. Abhijit Krong na jodi. Jongsi lapu ta la-an sose paklar lang jat lang alon chipi pulote di la-an sose mane tourist kelang meme ason ta dopik lapen dak itum tourist ahin ta padevelop nangji kenangsot chong padevelop lo pulote la-an sose mane pilo po angtan kevang atum dopo la-an sose Karbi Anglong arat atum aphan tame chethangpo nongmi dopo. Lahen mon po ladak localities atum sitame jo lang. Got view lang ha, lake lang me. Woo! Yeah! I love Karbi Anglong. Woo! Nijang Karbi Anglong, hello, hello, guys. West Karbi Anglong. Pen pom ba views theklonglo mat adim. Adi pa jete kita. Dan itu kami lake Dom Nasal. Adim aklong abangke. Hala bang itum kopi along sita me langsun along sita me langsun along sita comment along sita me. Nang langnon guys, ning rochop ya. Inglong arlo jongsi lang pute West Karbi Anglong ta kom kelang ti. Yo. Langtha ti yo langtha. Wow. Itum tanda ba ni sopik hapu bai kangting lok ya. Woo! Dingklui kevang pen finally adim aklong nangli chetanglo non. Pia. Adim aklong kopai ba mesen itum kevang atum abang ta alam abang. Tovar beng an pen lapu ingting-o nangtheklong seme arve netum ta nangjumje lapu dak nangle thuet abang labang ke arve ta ham thuja adet mane pilo po adim aklong cham pik an. Jo. Ketok la kopilo ne chechar ke chechar sitame bujije aphan le. Mena Karbi alam mele ketok li ladak langlu atum alam pensi ketok bon rokom. 12 Jagla Khaura pu, mane 12 step waterfall pu ne pine aphan bon pudam ne teng abang la-an buji dalo jongsi komane thekser Karbi amonit atum thekser thekser pate. Nangpachini-ik tha comment along di kopi ansi kipudam ma. Lapu, neli ri sangho la ya. Ronghang sangho. Helmet kang koma da. So. Phone dana nang dulu. Koson Ronghang sangho? Adim atheklongle lang bang ta. Theklongle lang excited pik lo seta ekdom mo pen lo ba 4 hours 22 minutes journey et si dak nanglelo. Ining kangsam ke nangthan thek dalo de. Non bana langno mo adim aklong paklang ponpo non as a blogger kali he, se blogger ateng non lo me alam ne jui-o mati di jui-o pate. Adim aklong langme-o theklongpo ampore selam meme ti selam det tilo si non bai. Paklang ponpo, gate kelut pen kopi koson ma di hadak alang sunan sitame paklang pon lang done. Oh, kalang lo dak English pen dak ketok dolo ya. 12 Jagla Khaura Tana Kakra pu. 12 step pu lake. Di, theklong pame kalo ke di. Non abang ke damnang, alangsun nangpaklang ponpo. Lahelo tovar ke ya. Nah. Inglit pik anta. Atovar abang chupa nangbong angbong non damnangpo ya. Langdamlo pate, pupu ta check angse. Atovar inglit hoi bon. Itum Nijang Karbi Anglong ta la-an kelangme, kelangme dolang sitame itum dak alom pilo pupo. Paklang thekvangvedet mate ladak adi alon pi thekvangvedet dak chosolai thekvangvedet. Ahormu ke bang arnam atum ta nangkesik pi ke dolo. Sitame dak bang itum ke laso along pensi choji pu ahormu bang itum kom-o. Alam alongle the-olo sai tiki rat po jadar po. Hala anchot. Hala pen dak le kereng avarsai ke kali sai ta chiti kinangji ahok sitame men ke Lahai alon abang Arnam atum ta nangkepitang adim pulote alon ta chipi pani hadak pen ta ek dui paisa ke longpo. Lasi lo. Non dampo hadak an paklang pa dolong abang mate ju. Kachebeng tang dolong daba teroi lo kechon jat po. Lahenlo Nijang Karbi Anglong 12 step waterfall langun. Chahu. Nangpaklang un-edetlo drone ta ave alam abang ke. Thengpi thengphrang dam ladak khai u amat ju. 12 step waterfall langun. Mobile pen nangklangsi puding hek nang naklong ta lang pame kalop te 12 step lo ke yung. Chahu. Lapen ladak an kelang me angbong. Lason nangkejui atum mate nangkelang atum. Jo langtha. Lason abang ke chelangno dak jo. Vang pen pine alangtum ke nangkechethap a-plastic pen sitame kecho kejun tang ahormu lo pute rak kangvet pen nahoi tu nani bikangvet ning pulo. Non ladak det pu aphan kali. Hala langsun along ta langtha jo. Kapater kang lason helo ma la ilitum kiba adim. Itum Karbi Anglong langtha. Jo. Dolang ta non paklang ponpo, halang along ta langtha sisa ya di. Monit atum order lang non rinti. Langtha jo. Lahai lo. Jo. Halang along mata lo jo. By chance komat jongsi mehang achongmur mate ri keng chiro dam jongsi sak ak pote komat lo lake. Nangkejui atum si kesung le kesung lipo. Kacheplang atum kesung se dei ke. Langtha. Alangsun nangkelang me, kelang me lo ko si non abang ke chepahon nahok rong. Alon chipiji chepa nahok rong non itum khei abang ke langtha. 12 step waterfall. Guys, non abang ke 12 step alangsun langtang-et jat-et lo, ampar non ladak pen itum kedam thuji labang ke Gomnosal waterfall si dampo, hala dak apa ke next video along si nangtum aphan paklang ponpo, lasi nanglangdun ik bomoi. Tata, bye bye.